Boys PMK YouTube production amadoda angamenya sabona intende siyangena sabona kuphithizela show phakathi nganza kwethu sihambile ke sila ihadingi kwaMachi insizwa ke ubahluphile oyifounder yezindlamhlathi uyiphethe ezindlamhlathi namhlanje uthe wenza a 4th annual ubuciko event so ke sobona ukuthi kwenziwani makusuke kwenziwa ubuciko event khona la kwaMachi siyabona amaciko akhona sokhuluma nawo and ihambeli sikhona futhi siyazibona silozi theleka nje abantu balokubetheleke njalo sifuna ukubona ukuthi ke ngabe umcimbi uhamba kanjani izinto zonke zenzeka kanjani asithi shwe sibona ukuthi ngaphakathi kwenzakalani ayikho le unande lethu umuntu othi umfazi omnyama njengoba ngathi bekhona umfazi omnyama suthi nomfazi ompofu ngokuthi manje ufuna ukuthi manje ulandele yanto yakhe la ingakho ngakhetha nje ukuphuma eceleni ngoba ngizwana nokulandela omunye umuntu kuhlela kusikhuthaza ke thina ukuthi sithola amaciko angalindeli ukuthi aqashwe kuphela kodwa kwazi ukuthi a create platform nawo ukuze kuzokwazi ukuthi kukhule nabanye so iyona into edala ukuthi umuntu uthola ukuthi uthatha isenti nesenta nalo ukulekelela ngenxa yokuthi senzela ukuthi nathi emzwabantu sibe nawo ama platform la sithuthukisa khona amaciko wethu ngila phela ngisuke emtubatuba ngizobatuba la ehadini ngizobatuba ngizotuba bona vele sengifike eqethatha Kuzintelezi ke uyaziwa ke bangabefikile stage ukuthi kwenzakalani bazosibonela nje abantu ukuthi uphuzintelezi wenzana stage hayi siyazama nathi njengezingane kodwa uxhaso oluningi silithola kula abazali nathi nje ingawo sakhetha ukuthi ongcofe sesibezana ngizelamani ngoba vele uxhaso oluningi silithola kuba abazali mfethu ukhona yini umuntu obukela kuyena njengoba wena uyiciko wathi ngelinye ilanga lo muntu istyle sakhe ngihamba ngaso cha futhi empeleni mina ngibukela lapha kwendlamlenze ngibukela kuKhuba istyle engisithandayo nje ngithanda istyle saKhuba kahle kahle izona style engihamba ngaso noma kuthiwa ngiyacula ngicula nje ngestyle saKhuba ukuthi uqoqe abafana abancane uyabaqoqa ubafundisa indaba yengoma ubafundisa indaba yokubamba ibutho yini eyakwenza ukuthi uhlanganise insizwe ezincane kakhulukazi abafana abancane Fethu into eyashaya enhlizweni yami ngoba buhlungu kakhulu ukuthi ekseni uyahamba ingane zabafana zinika stall uyabuya emini zinika stall ntambama uyabuya sengathi kuhlinzwa inkomo estall ube suthi uyezwe kuhambeni kweinsuku kunomuntu esifazana odlonguliwe kunomuntu esifazana obanjwe inkunzi kugqekeziwe kwabani kanjalo then I decided ukuthi kunokuthi abantwana baqoqane egameni lokwenza into ezimbi ngcono baqoqane benza into ekahle yabo yesesola luwawa mina nyama nguyele kaya delangeke ngimele
indlala Dlalisa wakho Bongo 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 Umcimbi wanamhlanje awukho ngami ungathi sonke so into engiyane ngiyenze makulo mcimbi ngiyane ngihlonze labo bantu labo abambalwa bese kuba khona engibapha kona ngokubabonga ngokwezinto abazenza ngokwemikhakha abasuke bekuyona ngoba umuntu mayenza into enhle kuhle ukuthi umbongele esaphila ungamlindi ukuthi azangabikho ube sozenza into engazuthi beyimkhathalele okuye bengifisa nje ukudlulisa ukuthi ngiyafisa ukuthi nabanye abantu abanakho abangalekelela ngakho ukuze lo mcimbi ube khona ngiyafisa basondele namanye amakhansela ngibhlungu ukuthi yena njengoba silana ikhansela lalana alikho kule ndawo kodwa ke ngiyabonga ukuthi elase Ward 8 lona libile khona kodwa ngiyafisa